Dongmukak Police Station ke parlo parokwa hi thilapen denarong ahi thiang bong Bharat Pathuaklam adung along Mount Sinai English HS School Krong Thom atowar chetok along ihum mukrang hanjang ultrabus lapen ihum discover by kachetong ajok bangke thomatum ahiring tangrak pen areng hu keso Kidamtang preni phai inkora nerkep ada por phai nerkep apor malom ihum mukrang hanjang ultrabus wathadang sopen dipu rong sopiana thu kedam boma por hut ihum discover bike Mount Sinai HS School along an school ke thondun apor hut discover bang men school na thu ke pasoi phira jok aphianat pen kidun bom ultrabus anung na thu pen ke patong duna jok bike along kache thap bang ke thomatum ahiring tangrak pen areng hu sonang lo mukrang hanjang ultrabus number AS09 AC 8033 lapen discover bike registration number AS09F 3357 busi pangthek pon halapu basar lo kache thap donatum thangnat areng hu keso avilang bon halapu bike vek pabon ronghang lapen asupi dalima ronghang pi lapen asupo joni ronghang atum ahiring tangrak pen areng hu sonang lo pusing birta long tu bangsodlam arjulong si parokwa outpost thana in charge Sanjit Basumutari atum adimalong an palidunsi kisung ke phove atum aphan denarong MPHC along an segelang ahem an paliponlo keso banga hiring tangra ka jok hojai ansi keso kelang ponje aphan puthot ponthulo pusi birta ritunlong News report Bikram Teron Karbin Long Live